Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya, perkenalkan nama saya Rehan Pratama. Jadi di sini saya akan menjelaskan tentang rangkaian differentiator amplifier. Nah, untuk rangkaian sendiri itu membutuhkan komponen yang pertama ada op-amp, lalu ada kapasitor, lalu dari sisi 3 buah resistor. Di mana op-amp ini kaki invertingnya dihubungkan ke V input, lalu untuk di sini ada VCC-nya, lalu untuk kaki non invertingnya dihubungkan ke ground. Lalu kita jalankan rangkaiannya. Oke, maka di sini udah jalan rangkaiannya, harus menuju kaki inverting, lalu ada arus dari VCC menuju ke kaki non inverting, lalu dapatkan nanti hasilnya di titik ini. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.